kon. Daw bulan-bulan na lang pumulak yo. Sabi ko, ano lang dyan, sabi ko, Sige pang agi lang once a year lang dyan pumulak. Linas ko wala sa yan anuhan ko. Sige yan. Linas ko kasi sige na pamulak. Matamot la. Tamot. Bago pala dyan, hasta pa dyan karon. May dyan para, may katubo pa dyan. Dyan mo dyan? Hindi ah. Ako, hindi. Pirmi ka na yung pumulak mo.